Tha Daibhidh ag ràdh, "Rim bhriathran èist, a Thighearna, beachdaich air mo smuaintean. Thoir an aire do ghuth mo ghlaoidh, mo Rìgh agus mo Dhia, oir riutsa nì mi ùrnaigh. A Thighearna, air madainn cluinnidh tu mo ghuth, air madainn deasaichidh mi mi fhèin ad làthair, agus amhaircidh mi suas. Amen." Fàilte a chàirdean a chum na seirbheis air-loidhne an-diugh. Tha e math gu bheil an cothrom seo againn, sgaipte ged a tha sinn air feadh na dùthcha agus seo air feadh an t-saoghail, gu bheil an cothrom seo againn a bhith a' cruinneachadh timcheall air facal an Tighearna, a bhith a' tighinn còmhla ann an spiorad agus ann an ùrnaigh, gus adhradh agus moladh a thoirt dhan Tighearna agus a bhith a' beachdachadh air fhacal dhuinn. Tòisichidh sinn ar n-adhradh ann a bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna an laoidh, 'S e Ìosa Crìosd am fìrinn, agus bidh na faclan a' nochdadh air an sgrìn mar as àbhaist, agus dìreach mar a thogras sibh, 's urrainn a bhith a' seinn còmhla ri Bria, a tha dol a bhith a' seinn an laoidh seo dhuinn, no dìreach a bhith ag èisteachd rithe agus a' meòrachadh air teachdaireachd an laoidh. 'S e Ìosa Crìosd am fìrinn. 'S e Ìosa Crìosd am fìrinn, tha ag innse dhuinn a ghràdh, gu bheil ar Tighearna cinnteach ma nì sinn feum dhe ghràs, tha a ghealladh anns an fhìrinn, ma ghabhas sinn dhuinn fhìn e, tha cumhachd sìorraidh fillte ann 's cha dìobair e gu bràth. 'S e Crìosd an ìobairt rèitich, 's e a cheusadh ann ar n-àit. 'S e chaidh don uaigh 's a dh'èirich, 's e ceannard treun na slàint. 'S e fhèin an rìgh 's am buachaill, 's gach cumhachd air a ghualaibh. 'S e an t-àrd air tug ri shuas e, 's e an t-uaigneas sloinneadh dha. 'S e Crìosd tagh Dhè dhuinn 's e chleachd e, 's e an àirc. 'S ann tha clann nan treubhan gu lèir a' faighinn àit. Tha leigheas bho gach eagal ann, is glanadh bho gach eu-ceart. 'S thug e saidhbhreas nèamh dha gu lèir gu thoirt do chàch. 'S e Crìosd am baile dìon nach ruig dìot air gu bràth. Don neach a theich bhon tòrach 's gun chòrach gach air bàs, maruigheas e le dùrachd 's gun sealltainn air a chùlaibh. Cha tig an claidheamh dlùth air gus an dùin e a-staigh ri slàint. O molamaid gu sìorraidh an Crìosd a seo sinn fhèin. 'S e rinn ar cloinn do dh'iarr sinn, 's e riarraich ar n-uile-fheum. Tha fìreantachd is naomhachd, tha gliocas agus urs ann, 's tha fialaidheachd na ghaol don chinne daonna gu lèir. Dèanamaid ùrnaigh a-nis, a' cleachdadh na h-ùrnaigh eadar-eaglaisich airson na seachdain seo, agus a' leughadh an dà chuid, an ro-ràdh agus an ùrnaigh fhèin. Thairis air a' bhliadhna seo chaidh, tha sinn air a bhith fo dhragh mòr. Tha rudan air an robh coltas seasmhach bliadhna air ais a-nis mì-chinnteach. Chan eil rudan mar a bha iad, agus chan eil fhios againn fhathast mar a bhios iad san àm ri teachd. Bha deisciobail Ìosa fo dhragh mòr leis a h-uile rud a thachair an lùib a cheusaidh. Agus bha iad tro chèile ann an da-rìribh leis na h-aithrisean a chuala iad às dèidh a cheusaidh cuideachd. Bha rudan air an robh coltas seasmhach roimhe a-nis mì-chinnteach agus bha an t-eagal orra. Agus ann am meadhan an eagail sin, thàinig Ìosa thuca agus thuirt e, sìth dhuibh. Sheas Tighearna na h-aiseirigh nam measg agus thuirt e, sìth dhuibh. Bha iad fo dhragh cho mòr 's gun chuala iad na briathran seo le eagal agus teagamh. Agus mar sin, dhearbh Ìosa a làthaireachd dhaibh agus dh'fhoillsich e e fhèin dhaibh às ùr. A' gabhail ri phreasadal Dhè, tha sinn a' toirt taing airson an adhartais a rinn ar co-chomann leis a' bhìoras gu ruige seo. A' gabhail ri phreasadal Dhè, tha sinn a' toirt taing airson làthaireachd Tighearna na h-aiseirigh, a tha a' labhairt rinn an-diugh, ag ràdh, sìth dhuibh. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhè bheò, is e do theachdaireachd dhuinn tro Thighearna na h-aiseirigh, sìth dhuibh. Am measg na draghan a tha gar cuairteachadh, deònaich gun cluinn sinn d' fhacal agus gun gabh sinn rid shìth. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Dhè bheò, is e do theachdaireachd dhuinn tro Thighearna na h-aiseirigh, sìth dhuibh. Nuair a bhios gach rud air a chrathadh agus mì-chinnt air gach taobh, labhair rinn nad ghuth ciùin caol. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Dhè bheò, is e do theachdaireachd dhuinn tro Thighearna na h-aiseirigh, sìth dhuibh. Nuair a bhios sinn fo eagal is fo thrioblaid, labhair rinn agus thoir dhuinn do shìth nar cridheachan. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Dhè bheò, is e do theachdaireachd dhuinn tro Thighearna na h-aiseirigh, sìth dhuibh. Nuair a chluinneas sinn a ghuth, deònaich gun gabh sinn ri làthaireachd an tì a tha air fhoillseachadh dhuinn nad fhacal. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Dhè bheò, is e do theachdaireachd dhuinn tro Thighearna na h-aiseirigh, sìth dhuibh. A-nis agus beatha ar coimhearsnachd a' fosgladh a-rithist beag air bheag, thoir dhuinn gràs agus neart gus fianais a thogail mud làthaireachd nar measg. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. Amen. Leughaidh sinn a-nis facal na fìrinn ann an Soisgeul Mhata, an 8mh caibideil, agus a' leughadh on 5mh earrann a chum an 13mh earrann. Soisgeul Mhata, an 8mh caibideil, agus a' leughadh aig an 5mh earrann. Creideamh a' Cheannaird Ceud. Nuair a chaidh e a-steach a Chapernaum, thàinig ceannard ceud thuige ga thagradh agus ag ràdh, A Thighearna, tha mo sheirbheiseach na laighe a-staigh ann am parailis fo àmhghar uabhasach. Agus thuirt Ìosa ris, Thèid mise agus slànaichidh mi e. Ach fhreagair an ceannard ceud, A Thighearna, chan eil mise airidh air gun tigeadh tusa a-steach fo mhullach mo thaighe. Ach can am facal a-mhàin, agus thèid mo sheirbheiseach a shlànachadh. Oir is e duine annamsa cuideachd a tha fo ùghdarras, le saighdearan fodham. Agus canaidh mi ris an fhear seo, Thalla, agus falbhaidh e, agus ri fear eile, Thig, agus thig e, agus rim sheirbheiseach, Dèan seo, agus nì e e. Nuair a chuala Ìosa seo, ghabh e iongnadh agus thuirt e riuthasan a lean e, Gu fìrinneach tha mi ag ràdh ribh, nach d' fhuair mi creideamh cho mòr ri seo aig neach sam bith ann an Israel. Agus tha mi ag ràdh ribh, gun tig mòran on ear 's on iar agus gun suidh iad còmhla ri Abraham, Isaac is Iàcob ann an rìoghachd nèimh. Ach gun tèid clann na rìoghachd a thilgeil dhan dorchadas as fhaide a-muigh, an sin bidh caoineadh is gìosgan fhiaclan. Agus thuirt Ìosa ris a' cheannard ceud, Thalla, bidh e air a dhèanamh dhut mar a chreid thu. Agus chaidh an seirbheiseach a shlànachadh aig an àm sin fhèin. Amen, agus gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail, agus da ainm gu robh moladh agus glòir. Amen. Gum bi briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoraidh. Amen. Ged a chaidh mo bhaisteadh ann an Eaglais na h-Alba, agus ged a tha mi nam bhall ann an Eaglais na h-Alba, chaidh mo thogail ann an suidheachadh a bha gu math eadar-eaglaiseach. Chaidh mo thogail, mar a tha fios aig cuid agaibh, ann am Pacastan, agus 's e miseanaraidhean a bh' anns mo phàrantan. Agus anns an sgoil far an deach mi nuair a bha mi òg, 's e sgoil eadar-eaglaiseach a bh' ann. Bha daoine ann o thraidiseanan eadar-dhealaichte, bha Baistich ann, is bha Easgabaich ann, is bha Methodaich ann, agus mar sin air adhart. Agus san eaglais a bha sinn a' frithealadh, Eaglais na Pacastan, 's e eaglais aonaichte a bh' ann nuair a thàinig cuid de na h-eaglaisean Pròstanach ann am Pacastan còmhla anns na 60an. Agus a-rithist, bha clèirich an sàs ann an sin, ach cuideachd Lutheranaich agus Easbaigeich agus cuid de na buidhnean eile cuideachd. Agus 's e mo bheachd-sa gur e deagh rud a tha sin, gu bheil e feumail agus gu bheil e cuideachail a bhith ag èisteachd ri agus a bhith ag ionnsachadh bho dhaoine ann an traidiseanan eile. Uill, ge b' e cho cinnteach 's a tha sinn às ar tuigse ath-leasaichte againn fhèin, tha daonnan rudan againn ri ionnsachadh o dhaoine ann an traidiseanan eile. Agus thàinig sin a-steach orm nuair a bha mi ag èisteachd ri sagart anns an Eaglais Ortodocsach a' meòrachadh air an earrann seo dhen sgriobtar a leugh sinn ann an Soisgeul Mhata, mu creideamh a' cheannaird ciad, agus bha e a' mìneachadh an tuigse a bha aige air an teacsa sin. Agus cuideachd, bha facal no dhà aige ri ràdh mu mar a tha cuid de na Pròstanaich a' beachdachadh air creideamh, agus na tha sinn a' creidsinn mu chreideamh. A-nis, tha mi cinnteach gu bheil a' mhòr-chuid agaibh eòlach air an seann fhacal, "Is math an sgàthan saoghal caraid", agus air na loidhnichean aig Burns, "Oh, wad some poor the gift he gi'e us to see oorsels as ithers see us." Agus tha gliocas gu leòr ann an sin. Uill, aon de na rudan a tha sinn a' creidsinn is tha bunaiteach do thuigse ath-leasaichte an t-soisgeil, gu bheil sinn air ar sàbhaladh tro ghràs Dhè, saor-ghràs a tha e a' toirt dhuinn gu fial, gus ar slànachadh, nach eil sinn a' cosnadh na beatha ùir tro ar cuid obraichean fhèin, ach gur e tìodhlac Dhè a th' ann a tha a' toirt dhuinn gu saor agus gu fial. 'S e tuigse gu math bunaiteach, mar a thuirt mi, a tha sin sa chreideamh againne. Ach bha sagart seo, sagart Ortodocs seo, bha esan ag ràdh gun robh e a' faicinn Pròstanaich a tha a' creidsinn ann an Dia, is tha iad a' creidsinn gu bheil iad air an sàbhaladh, agus chan eil iad a' fàs ann an sin, chan eil iad a' fàs ann an creideamh. Tha mar gum biodh gu bheil iad a' creidsinn anns an cuid chreideimh fhèin seach ann an Dia. A-nis, tha sinn a' creidsinn gu bheil sinn air ar sàbhaladh tro ghràs Chrìosda ann an da-rìribh, tha sinn a' gabhail ris a' ghràs sin le creideamh. Agus tha fios againn gu bheil Pòl ag ràdh anns an litir a chum nan Ròmanach gu bheil sinn air ar fìreanachadh tro chreideamh cuideachd. Ach dè a th' ann an creideamh a dh'fhìreanaicheas sinn? Is urrainn dhuinn a bhith ag ràdh gu bheil sinn a' creidsinn rudan, tha sinn a' creidsinn gu bheil Dia ann, tha sinn a' creidsinn gu bheil sinn nar peacaich, tha sinn a' creidsinn gu bheil feum againn air gràs Dhè agus mar sin air adhart, agus tha sinn uile gu lèir ceart. Ach airson a bhith a' fàs ann an creideamh, airson a bhith a' fàs ann an gràdh Dhè agus ann an co-chomann nan naomh, co-chomann na h-eaglaise, 's e a tha a dhìth oirnn ach creideamh a tha beò. Chan ann a-mhàin gum bi sinn a' smaoineachadh no ag aontachadh gu bheil an rud seo fìor no an rud sin fìor, ach gu bheil toradh ar creideimh ag obrachadh nar beatha, gu bheil sinn a' cur ar n-earbsa uile gu lèir ann an Dia, ga leantainn air an t-slighe. Agus tha sinn a' faighinn eisimpleir de chreideamh beò ann an eachdraidh Ìosa agus ceannard ciad ann an Soisgeul Mhata, mar a leugh sinn mun oifigeach Ròmanach seo a bha a' sireadh slànachadh airson a sheirbheiseach a bha cho tinn. Bha creideamh beò agus anabarrach fhèin mòr aig an oifigeach Ròmanach seo. Bha e cho mòr gun do chuir e iongnadh fiù 's air Ìosa fhèin. Mar a tha e ag ràdh, nuair a chuala Ìosa seo, faclan a' cheannard 100, ghabh e iongnadh, agus thuirt e riuthasan a lean e, gu fìrinneach tha mi ag ràdh ribh, nach d' fhuair mi creideamh cho mòr ri seo aig neach sam bith ann an Israel. A-nis, 's e creideamh anabarrach a bha aig an duine seo, agus faodaidh sinn a bhith ag ràdh, uill, chan eil mo chuid chreideimh fhèin cho mòr seo idir. Cha bhi mo chuid chreideimh a' cur iongnadh air Ìosa idir, mar a bha creideamh a' cheannard 100. Ach 's e a th' againn an seo pàtran no modal dhuinne. Agus tha fios againn ge b' e cho beag is cho lag is cho fann 's a tha ar cuid chreideimh fhèin, gu bheil e fiù 's cho beag ri sìol mhustard, tha e comasach do Dhia rudeigin a dhèanamh fiù 's le sin. Ge b' e cho lag is fann 's a tha ar creideamh, is urrainn do Dhia-sa a neartachadh. Tha cuimhne againn ann an Soisgeul Mharcais nuair a bha Ìosa a' leigheas am balach a bha ann an grèim droch spioraid, is bha e a' bruidhinn ri athair a' bhalaich, is thuirt athair, mas urrainn dhut, mas urrainn do Dhia-sa, rud sam bith a dhèanamh, cuidich leinn agus gabh truas rinn. Agus thuirt Ìosa ris, mas urrainn dhut, tha a h-uile rud comasach dhan neach a chreideas. Sa bhad dh'èigh athair an leanaibh, tha mi a' creidsinn, cuidich thusa lem eas-creideamh. Cuidich thusa lem eas-creideamh. Bha esan a' tuigsinn nach robh a chreideamh cho làidir 's a bu chòir dha a bhith, ach bha e ag iarraidh air Ìosa a mheudachadh 's a neartachadh. Agus a-rithist ann an Soisgeul Mhata san 19mh caibideil, dh'iarr na deisciobail air Ìosa, cò mar sin as urrainn a bhith air a shàbhaladh, ach sheall Ìosa orra agus thuirt e, do dhaoine tha seo eu-comasach, ach do Dhia tha a h-uile sìon comasach. Mar sin, ge b' e cho beag is ge b' e cho fann 's a tha sinn a' measadh ar cuid creidimh fhèin, tha e comasach do Dhia a neartachadh agus a bheothachadh. Agus chì sinn an seo ann an eisimpleir a' cheannard 100, ciamar a tha creideamh a tha beò. 'S e creideamh beò a tha a dhìth oirnn airson a bhith a' fàs ann an gràdh Dhè agus ann an co-chomann na h-eaglaise. Bidh e math dhuinn a bhith a' beachdachadh air eisimpleir a' cheannard 100. Agus tha trì rudan ann a tha sinn a' mothachadh an seo, a tha sinn a' leughadh an seo, a tha a' sealltainn dhuinn cho beò 's a bha a chreideamh. Sa chiad dol a-mach, thàinig e a chum Ìosa, oir bha rudeigin a dhìth air. Sa chàs sin, b' e slànachadh a sheirbheisich a bha sin. Thàinig e a chum Ìosa, bha rudeigin a dhìth air, agus thuig e nach robh e comasach dha fhèin an rud a bha e ag iarraidh a thoirt gu buil. 'S tha sin a' dol air ais dhan earrann eile a leugh sinn ann an Soisgeul Mhata, an rud a tha eu-comasach dhuinne, tha e comasach do Dhia, tha a h-uile sìon comasach dha. Agus tha sin fìor a thaobh a h-uile rud. Sa chàs seo, b' ann air slànachadh a sheirbheisich, ach cuideachd a thaobh slànachadh ar n-anama. Tha e fìor a thaobh ar saoradh o ar peacaidhean agus ar togail o stàit a' pheacaidh. An strì a tha a' dol ann taobh a-staigh eadar nàdar an duine, nàdar na feòla, agus ar miann a bhith a' leantainn Dhè ann an da-rìribh, tha buaidh sa chàs sin eu-comasach dhuinn, ach le cuideachadh Dhè, ma tha sinn a' dol thuca, ag aithneachadh nach eil sin an comas dhuinne, ach gu bheil an comas dha, bidh e ar cuideachadh. 'S e seo a tha e a' ciallachadh a bhith a' tighinn thuca le creideamh beò, le creideamh gum bi e comasach dhàsan an rud a thoirt gu buil nach eil an comas dhuinne. Agus san dàrna àite, bha làn earbsa aig a' cheannard cheud gum bi sin comasach do Dhia. Thuirt e dìreach, a-mhàin can am facal. Can am facal a-mhàin, agus thèid mo sheirbheiseach a shlànachadh. Agus an dèidh sin, bha e a' bruidhinn mun, mar a bha esan ann an arm na rìgh, bha oifigich aig ìre na b' àirde na bha esan, agus bha saighdearan is oifigich eile aig ìre na b' ìsle. Bha e a' tuigsinn mar a bha an command a' ruith. Nan robh cuideigin a' toirt inntinnean dhaibhsan, bha e gan dèanamh. Ma tha e ag ràdh dhan neach a tha seo thalla, falbhaidh e, agus ri fear eile thig, agus thig e, agus rim sheirbheiseach dèan seo, agus nì e. Bha e a' tuigsinn mar a tha inntinnean ag obair, agus bha e a' cleachdadh sin mar shamhla air ùghdarras Chrìosda. Bha e ag ràdh, tha e cheart cho soilleir dhòmhsa gu bheil cumhachd agadsa thairis air tinneas, is thairis air a' bhàs, is thairis air slàinte daoine. Ceart cho soilleir 's a tha ùghdarras agamsa thairis air mo sheirbheisich, thairis air na saighdearan a tha fodham. Abair a-mhàin am facal, agus bidh e air a dhèanamh, ceart cho cinnteach 's a tha na saighdearan a tha fodham a' dèanamh na rudan a tha mi ag ràdh riutha. Bha earbsa aig an oifigeach seo, an Ròmanach seo, ann an comasan Ìosa, agus ann an cumhachd Ìosa. Agus a' leantainn an sin, tha an treas puing againn. Bha umhail, bha e ag aithneachadh ùghdarras Ìosa, agus mar sin lean e facal Ìosa. Nuair a thuirt Ìosa ris, thalla, biodh air a dhèanamh dhut mar a chreid thu, bha e a' creidsinn gum biodh e mar sin. Cha b' ann gun robh e a' stad agus a' sireadh air Ìosa comharrach, rudeigin a' tachairt anns na speuran, no mìorbhail a dhèanamh fa chomhair a shùilean fhèin sa bhad mar dhearbhadh air slànachadh a sheirbheisich. Ach bha e a' gabhail ri facal an Tighearna, bha e a' gabhail ri gealladh Ìosa, gun a bhith a' sireadh dearbhadh a bharrachd air fhacal fhèin. Mar sin, ma tha sinn a' tighinn gu Ìosa, ag aithneachadh ar laigseanan, ag aithneachadh gu bheil sinn eisimeileach airsan, a' cur ar n-earbsa annsan, le earbsa gun dèan e na rudan a tha an comas dhàsan a chumail math, ma tha ar cridheachan umhail da fhacal, an sin bidh ar creideamh beò, agus bidh ar creideamh a' fàs, bidh sinn a' fàs ann an creideamh. Agus is urrainn earbsa a bhith againn gu bheil e ag obair a chum ar math. Oir thuirt e sin, tha againn anns na Sgriobtairean, ann an leabhar Ieremiah, san 29mh caibideil, tha e ag ràdh, oir is aithne dhomh na smuaintean a smuainich mi dur taobh, deir an Tighearna, smuaintean sìthe agus chan e aimhleas, a thoirt dhuibh slighe agus dòchas. An sin gairmidh sibh orm, agus thèid sibh agus nì sibh ùrnaigh rium, agus èistidh mise ribh. Agus iarraidh sibh mi, agus gheibh sibh mi, nuair a rannsaicheas sibh air mo shon le ur n-uile chridhe. 'S e gealladh a tha sin, gealladh an Tighearna dhuinn, gu bheil e ag obair a chum ar math. Agus ma tha sinn a' cur ar n-earbsa na geallaidhean sin, agus ma tha a' cur ar n-earbsa na comasan aige, agus ma tha sinn umhail dha fhacal, agus a' leantainn ann an creideamh facal Dhè tha againn anns na Sgriobtairean, facal Dhè a chaidh a dhèanamh na fheòil agus bha beò air an talamh na dhaoine nar measg, bidh ar creideamh a' fàs. Tha sinn air ar sàbhaladh tro ghràs Dhè. Tha sinn air ar sàbhaladh tro a shaor-ghràs. Ach ma tha sinn a' leantainn eisimpleir a' cheannaird chiad, chan ann a-mhàin gum bi sinn air ar sàbhaladh, ach gum bi sinn a' fàs, agus gum bi ar creideamh a' fàs nas pailte, agus bidh ar n-eòlas air Dia a' fàs cuideachd, agus bidh ar co-chomann ri ar co-chreutairean, agus ar co-chomann ri naoimh na h-eaglaise air feadh an t-saoghail a' fàs cuideachd, ma tha creideamh againne a tha beò. Agus a-nis tha sinn a' toirt taing dhan Tighearna, tha sinn a' togail taing dhan Tighearna airson eachdraidh creideamh a' cheannaird chiad, a tha a' toirt dhuinn eisimpleir air creideamh a tha beò. Agus tha mi a' guidhe a h-uile beannachd air a' mheòrachadh goirid a tha seo, agus ag ùrnaigh gum bi sinn air ar treòrachadh a chum creideamh nas pailte agus nas beothail, tro bhith a' meòrachadh air facal an Tighearna. Amen. Dèanamaid ùrnaigh a-nis mar a theagaisg an Tighearna do na deisciobail. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, agus an cumhachd, agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Agus a-nis, seinnidh sinn aon uair eile a chum cliù an Tighearna, san 19mh Salm thairis air an 25, agus a' seinn aig an còigeamh earrann thairis air an 25. Dà rann. Is lòchran d' fhacail fhèin dom chois, solas dom cheum gu beachd. Do mhionnaich mi 's nì mi do rèir, gun coimheadan fhèin do reachd. Tha mise an trioblaid iomarcaich, o Thighearna nam feart. A rèir an fhacail labhair thu, ath-bheothaich mi led neart. An dà rann a tha seo, agus mar as àbhaist bidh na faclan a' nochdadh air an sgrìn, agus faodaidh sibh a bhith a' seinn no dìreach ag èisteachd ri Bria a' seinn agus a' meòrachadh air na faclan. An dà rann a tha seo: Is lòchran d' fhacail fhèin dom chois, solas dom cheum gu beachd. Is lòchran d' fhacail fhèin dom chois, solas dom cheum gu beachd. Do mhionnaich mi 's nì mi do rèir, gun coimheadan fhèin do reachd. Tha mise an trioblaid iomarcaich, o Thighearna nam feart. A rèir an fhacail labhair thu, ath-bheothaich mi led neart. Gabh uam gu taitneach guidhim ort, o freaghail mo bheul a-nis. A bheil mi gud gu toileach saor, stiùir mi ad bhreitheanas. Gun coimhead a' sìth Dhè a tha thar gach uile thuigse ur cridhe agus ur n-inntinn ann an Ìosa Crìosd, agus gun robh beannachadh Dhè uile-chumhachdaich, an t-Athair, am Mac agus an Spiorad Naomh, maille ribh a-nis agus gu sìorraidh. Amen.